Sizokhuluma ngalo namhlanje. Haleluya. Lapha ke sibona indoda kaNkuluNkulu uJoshua. Haleluya. uJoshua ehamba nabantwana bakwaIsrayeli. Haleluya. uJoshua wakhuleka njengoba sazi ukuthi kwakunezimpi ezaziliwa. Haleluya. Angani siyazi kwi-Old Testament izimpi zakhona kwakuyizimpi zakwanyama. Haleluya. Kwakunempi ababezawuphuma bayobhekana nayo. Haleluya. Into eyenzeka, uJoshua wakhuluma noNkulunkulu. uNkulunkulu wakhuluma kuJoshua wathi lempi enizophuma niyoyilwa, nizoyinqoba. Haleluya. Wathi bangesabi, bazofike banqobe. Haleluya. Kodwa ekuhambeni kwendlela kunento esiyitholayo lapha kuverse 7. Haleluya. Sibona abantwana bakaNkuluNkulu ebebethenjisiwe ngokunqoba impi. Sibona abantwana bakaNkuluNkulu benqotshwa. Haleluya. Manje siyakhangela, siyabheka lapha kuverse ku chapter 7 uba kwenzeke kanjani. uNkulunkulu ekhulumile wathi impi nizoyinqoba, kodwa sibona benqotshiwe, kwenzeke kanjani? Haleluya. Masifika lapha ku chapter 7, siyathola ama-Israyeli ayanqotshwa. Kuyashiwo kuthiwa impi okanye izitha ngeke bakwazi ukuma phambi kwazo, kodwa bazawuziflathela. Haleluya. Ngoba amandla ebebewanikwe uNkulunkulu ikhona into ewathathile noma ewathintele ngesiXhosa okanye ebamoshele, eyenze amandla kaNkulunkulu abukeke engekho bukhali, ebuthuntu. Haleluya. Manje sifuna leyo nto ukuthi kwenzakalani, ngoba nathi njengama-Israyeli sikuyo indlela ehamba yebheke elizweni lesethembiso. Haleluya. Manje nathi asifuni ukunqotshwa, ngoba lithi izwi likaNkulunkulu nathi ngeke sinqotshwe. Uthe emililweni yonke ningena kuyo, mina njengoNkulunkulu wenu ngiyongena nani. Haleluya. Manje sifuna ukubheka amaqhawe asendulo asebalihamba, haleluya, ukuthi kwenzakalani ukuze kujike umlomo kaNkulunkulu othe nizonqoba, kodwa sibona sebenqotshwa. Haleluya. Sizofuna isizathu sokunqotshwa kodwa ube ungumnqobi. Haleluya. Haleluya. Imthintile ke uchapter 7 esithi isihloko ndaba salana icala lika-Akani. Haleluya. Le ndoda eyenza ama-Israyeli anqotshwe kwakunguye u-Akani. Haleluya. Haleluya. U-Akani waye wathatha izinto zelinye ilizwe, igolide nani nani ziyabalwa, wazintshontsha, wazithatha, wazizisa kwilizwe likaNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Ilizwe. Haleluya. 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 uAkani, haleluya, uthathe izinto zelizwe abalwa nalo. uNkulunkulu uagainst lela lizwe. Abantwana bakaNkulunkulu bathenjisiwe, nizovuka ekuseni niyolwa, kodwa lo mkhosi nizofike niwunqobe, angeke ninqotshwe. Haleluya. Sibona uAkani esuka eyontshontsha izinto zelalizwe, ngoba lela lizwe liqalekisiwe, noma uNkulunkulu akalithandi lela lizwe, ngoba lona lithuthisa amakholwa. Kodwa sibona omunye wekholwa, haleluya, osuka endlini kaNkulunkulu eyontshontsha izinto zangaphandle ezizisa ngaphakathi kuma-Israyeli. Manje amandla kaNkulunkulu ase ayaqala ababuthuntu. Haleluya. Athi umama uNthuli, kodwa uNkulunkulu kubaprofeti bangaphambili wayenazo imiracles, wayekwazi ukuwaveza amandla wakhe, kodwa kulesethu isikhathi samanje thina singabanqotshiwe. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu asibona abokunqotshwa, kodwa sibona sinqotshwa, asazi kwenzakaleni. Haleluya. Kodwa namhlanje ngizokutshela ukuthi inkinga ila. Haleluya. Inkinga ila, haleluya. Inkinga ilele kubantwana bakaIsrayeli. Haleluya, haleluya, haleluya. The dangerous of disobedience, haleluya. Ukungathobeli umthetho kaNkulunkulu kuyakwenza ungawabona amandla kaNkulunkulu ukuba akhona noma anamandla noma ayasebenza. Kuthiwe bayaphila abagulayo, ungababoni bephila ngenxa ye-disobedience, haleluya. Kuthi ibandla likaNkulunkulu abagulayo abaphili, kanti vele bayaphila, amandla kaNkulunkulu akhona, kodwa ukhona u-Akani khona la ngaphakathi ophumile wayantshontsha igolide lesizwe esingahlangene nento kaNkulunkulu, haleluya. Uphumile u-Akani wachwechwe ngabonwa, haleluya. Thina sibhizi sisonke la, siyazi ukuthi uma sime kanjena sibambene kuyojikela kona omunye nomunye, siyazi ukuthi akekho ongasinqoba. Siyathandaza, sivala wonke amagephu obenga omubi angangena kuwo, haleluya. Kodwa u-Akani uzogada umasilala, haleluya, achwechwe yontshontsha, haleluya. Ungabuya kanjani negolide yesitha, haleluya? Uyazi ukuthi sisempini, haleluya. Silungisela ubukhosi, siyaphuma siyolwa nelwa lizwe, kodwa wena ubhizi ngaphansi ufihle izinto zelizwe, ilizwe lixabana noNkulunkulu. Namhlanje simva uJoshua nestress ethi uNkulunkulu ama-Israyeli ngeke akwazi ukuma, angeke akwazi ukuma phambi kwesitha, kodwa bayawuflathela ngoba konke lokho abaze nako endlini kaNkulunkulu beze nokuqalekisiwe. Siwabona ama-Israyeli nawo enjengabaqalekisiwe, ngoba uyabona uNkulunkulu uma sekudedela ngempi ukuthi kunqobe suke kungasekho mnandi. Kodwa ngizothe mina masiqaphele, haleluya. Siyakwazi okungadingwa uNkulunkulu esihamba naye, haleluya. Masingabi ngo-Akani, haleluya. Siyothatha izinto zelizwe, haleluya, sizilethe endlini kaNkulunkulu, haleluya, ngoba sizobe sesithi uNkulunkulu akasenzeli, haleluya. Abanye uyabenzela, haleluya. Futhi kukhona into endiyifundayo, kukhona into endiyifundayo, haleluya. UAkani nguye owonile yedwa, haleluya. Ah, kodwa Jesu babona benqotshwa bonke. Hayi, Moya Ngcwele. Haleluya. Abanye bawubambile umthetho kaNkulunkulu, haleluya, kodwa sibabona benqotshwa bonke ngenxa yaka-Akani yedwa, haleluya, haleluya. Ithi ke lento bazalwane, masibe be careful, haleluya, ngoba njengoba silapha endlini uNkulunkulu ubona umoya omnye, ubona umphefumulo wodwa, haleluya, ngoba uthena sibanye, kuthiwa singumzimba kaKristu, haleluya. So indlebe mazingeva noba kungathiwa balekani, inyawo ngeke zibaleke ngoba indlebe azivanga uba kuthiwa kuyabalekwa, haleluya. Manje kwenzeka leyo nto, sibona ibandla likaKristu linqotshwa ngenxa kaAkani, haleluya, haleluya, haleluya. Kuningi ke bazalwane, ufike sengithi ngiwumama uLithuli, hayi hayi, ngeke angisawaboni kahle lamandla kaNkulunkulu. Uyazi ngalesa sikhathi ngangifika enkosini kwakwenzeka mana angazi manje ukuthi kwaye kwenzekani, kodwa nje angiseva kahle, haleluya, angisaboni kahle, haleluya, ngibasathe lokho nje kumnyama, haleluya. Ungabheki ukuthi ngabe yonke into ekhona engingqongile eyala ikhaya na, noma kukhona lezinto zangaphandle ezingafunwa uNkulunkulu, izinto zakwamanye amazwe uNkulunkulu angazifuni, ngoba phela mawuthatha izinto uyabona angeke ukwazi ukudla kwasemcimbini ungayanga, shuthi inhliziyo yakho ikhona lapha. Awukwazi ukuthi hayi mntaka mama nginginike u400 rand, uyazi ke mina inkonzo yami, haleluya, ekusho ukuthi ukhona ngala kodwa nangala ukhona, inhliziyo yakho ibuhlungu, haleluya, ukuthi kuyenzeka ikhona ulizwa maselithi ukuba bengingasindiswanga ngabe ngimshayile, haleluya, haleluya, ukuba bengunce. Ndincedwe uba ndiyakholwa. Inene uba bokuthiwa ngikholwa abo ndibuza kwabandaziyo. Haleluya, haleluya. Akho nto enintsi ke bangcwele endiza nayo, kodwa nje ndiza naloko kokuthi masiqaphele singabi woakani. Ngibonakela izantsi ukuthi kuthiwa emveni koba ohlwayiwe, wohlwaya washawa wabulawa, kuthiwa leyo ndawo kuthiwa yabizwa ngesigodi saseKori. Haleluya. Uyabona ke ukuba ukuphuma noba ukwenza uNkulunkulu isidenge kuyakwenza uba nawe igama lishintshe usaphila. Yebo. Haleluya, haleluya. Ubukade waziwa njengekholwa. Haleluya. Kodwa kwathi ngoba uNkulunkulu mayikhupha izinto la endlini wena uyazibuyisa, mayikhipha izinto uyazibuyisa, ibandla likaNkulunkulu liyanqotshwa ngendaba yakho. Haleluya. Ngoba uAkani wamosha eyedwa kodwa ibandla lanqotshwa lonke. Haleluya. Manje ngifuna ukuthi sazi ukuthi mina mengiphuma ngiyothatha izinto ezingamkelekile endlini kaNkulunkulu, ngazi ukuthi ngichitha wonke umsebenzi kaNkulunkulu. Haleluya. Ngilichitha lonke ibandla likaNkulunkulu futhi lizonqotshwa lonke ibandla likaNkulunkulu. Haleluya. Masiqaphele bangcwele, singabuyi nezinto zangaphandle, kungenjalo amandla kaNkulunkulu ngeke siwabone, ngeke siwubone umsebenzi omhle owenziwa uNkulunkulu uma sizawuphuma sibe ngoAkani ngomnyama, sibuye singqishele izinto engezona ezala. Haleluya. Masiqaphele bazalwane, uba wesinceda, masiqaphele, asincede uNkulunkulu, singabuyi nezinto zelizwe eliqalekisiwe uNkulunkulu, ilizwe lingafunwa uNkulunkulu, sibuye nazo sibe sesithi silwa nalo. Silwa kanjani kodwa into zalo zikuthi? Haleluya. Qiniseka ngoba angeke ukwazi nokuclaima kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu, mawuthandaza uthi uNkulunkulu angeke ungiyekele, ngashiya konke. Ushiye kanjani konke usenako la? Ngoba phela thina olethu ilizwe silwa nayo ilizwe, into zezwe ezi ezingaphandle. So awukwazi ukuthi uNkulunkulu awukwazi ukungancedi. Uyabona mangaba wazi ukuthi ayikho into yelinye ilizwe langaphandle onayo. Haleluya. Uyakwazi ukuma futhi makubonakala uNkulunkulu akakusizanga. Khumbula uShadrach noMeshach noAbednego. Haleluya. Amadoda kaNkulunkulu wathi mayebuza uNebuchadnezzar ukuthi mangaba kanisizanga uNkulunkulu wenu nashela kulo, bathi noma ngaba kasizanga noma ngabe usizile kodwa ngeke size sikhothamele enye inkosi. Haleluya. Ube sonke story sakho, ungahambi nabahambayo. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu ngengcono noma uyabanda okanye uyashisa. Haleluya. Manje udikidiki kepha ngiyakukuhlanza emlonyeni wami. Haleluya. Ekusho ukuthi caca umnyama nobumhlophe. Haleluya. Suhamba nabahambayo. Haleluya. Ngoba uzawulimala endleleni. Haleluya. Lapho mase wazi ukuthi ukususe konke. Haleluya. Noma ngabe uNkulunkulu ungisizile noma kangisizanga. Haleluya. Kunokuthi ngiphume ngiyofuna izinto zangaphandle. Haleluya. Kodwa mandifele kule ndawo. Haleluya. Kube sekuthiwa i-cause of death kuthiwa kukungancedwa nguThixo. Haleluya. Ngoba vele sizele ukuze sifele phi? Enkosini. Haleluya. Mangehla ke bangcwele, lithi nje ilizwi lanamhlanje masilumke singezi nento zangaphandle, singafani no Akani, size nento zezwe, ngoba sizonqotshwa empini sibe sesithi uNkulunkulu akasisizanga. Ulilwele negama lakho lokuthi uyakholwa, ngoba hleze lishintshe igama uphila kwakho isiqumbi samatshe phezu kwempilo yakho ube nguAgori. Haleluya. Ngizothi nje emini bangcwele masilumkele into zangaphandle egameni lenkosi uJesu. Haleluya.